Paipai niphai 17 arni Rongmirdan Community Hall along APHLC Dhansiri CC klembang amei padolo. Labangso amei kepadopon atheke kevangji MLA kilik nangtebokbom apotsi kopuson pensi kachepahai ponji aputhak chingki chethan padosi mei ingsamjin pen pachun. So it, pherangke atum athengno nangkeningjedun ateng ke BJP sorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke kapachingthur amen pen longle kejor asai si klemrong. Anparta adui ahoi kacheraikomji aphan klemkle. Pen chenglok penang an lamthe APHLC Dhansiri CC aro amei pu Mohon Sing Tokbi pen karbok pado. Pini nelitum 19 Dhansiri CC committee meeting nelitum doponlo. Lasi ingsamjin pen chunponlo laso meeting. Penke ladak nelitum future asonsi ongdung a-vote pen nelitum la MLA election chepahai thekji ma laso aputhak nelitum chingvaiponlo. Lasi non thu abangke APHLC abang lason akhat thetan do. Pi apot nang pulote hala non kedamtang la jitu council kachari atum Autonomous State van thekthedet non pu arni anta. Laso kemang ding viklo Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat kar-i. Article 244A Autonomous State. Laso si non puta van thekthedet apot lasi la ta isi lo. Lapen ke latum PGR, VGR eviction lata klem thekthedet la BJP atum. Lapen ke PGR, VGR along do dak Kheroni along pen chenglok, lapen ke la Uttar Borbil, lapen Langpher constituency along ta PGR, VGR along de do, lapen ke Bokajan Jadhav Rai Grant along ta PGR, VGR along le do, lapen la Diphu Railway Colony ladak ta la eviction nangji pu Supreme Court pen ta order pilo, aphrang pen ta High Court pen ta order pilo. Ta non pu arni ta eviction sedet lapu jo. Pen lahai pen lang pulote lasi ajat ta klem thekthedet la BJP party atum abang. Lasi la APHLC atum abangke nonke akhat ningthepiklo, la non thu election abangke haivekpo, la BJP atum abangke vote pak ta longledetji pon non thu abangke chardet thang tahai. Lason abangsi rat atum abang chinilo. Athe rat atum chepadukpiklo la PGR, VGR kechesong ta. Lapen ke la Autonomous State aputhak ta chesongpiklo, ko-an ne monit apran damlo. Komatne ke ahem arit ta virlo. Komatne ne property ta luksan lo. Lasi la-an ningkan 74 chesongdet ta non pu arni ta rat akar-i chunchedet lalo. Amatsi BJP atum abangke a-field abangke avedet khangjanglo. Lapen latum ke lahai keklemji kali, non Karbi Anglong alongle jorpo, lasi hala Assam government aphreng kitudamji. Lasonsi latum matharong lapu jo. Lasi la APHLC abangke laso abangke chekroi thekthe. Athe pima Assam government aphreng ke lake Karbi Anglong alongle kejor pensi laso aphreng kituji pu abangke nelitum abangke chekroi thekthe lapu jo. Athe pima dak ke Sixth Schedule area pina. Sixth Schedule area pute la ilitum aphan nangbipi alongle la-anvet, lasi la ilitum lake agency ta bang aphan pithekthelo. Angtan pen kevang atum aphan ke pekthekthelo. Lapen longle patta ta lo. La angtan pen kevang keche aso atum abangke miyadi patta abang pithekthe. Lasi la Land and Revenue in charge aphan ta chiningrilo, kala council kachari atum aphan ta. La angtan pen kevang keche aso atum aphan ke miyadi patta abangke pilonglelo labangke. Latum komane komane ningje tahai, netum ke long nangji, daksi do, lahai pine ningje tahai ason ason latum ason do tahai seta labangke Sixth Schedule aron ateng pute latum abangke longle patta abangke pilonglelo keche aso aphan ke. Lasi ilitum cherai thip nangji longle abangke. Lasi non kedamtang an BJP atum keklem abangke lasonlo, longle kejor abangke latum itum kejorji pu abangke ington nangpo. Lasonsi, halapu APHLC Dhansiri aro Women Wings atum pen pusitame, karlitang Sabina Engtipi aphan apran karmu athak sodak kangsai pivek nangji, anparta karlitang Sabina Engtipi adonrap atum aphan compensation tame kerap pivek nangji puta kehang pon pado. Ilitum Karbi Anglong along ke non pu arni ta Sabina Engtipi non het jongjo lapen laso aphrang ta lat ajir dingde pinlang lata Denakhat along inut alha ta thason dak thak kepho do. Laso aphrang aphrang sitame amen humriam et pote dopik. Lasi ilitum along ke non pu arni ta so arlo atum kopi apotsi kedo kedam, kaike mata ilitum kachikom rom nangkok. Kechoklem kechodam non pu arni ta free predet. Kedo kedam ining arong klang pen, beha bepar pen chenglok, choklem chodam olai nangkok. Ilitum kavedet atum ke dukan kechobi punon, pini peri pen kechojor pen kechepangreng punon, pirthe jat pon do olai nangkok. Sitame laso ake olai along pen ili so arlo atum non pu arni ta ilitum jok ke, joike joivan ave. Tangte non komantu lo laso ilitum kechoklem chodam joike joivan kelongpo. Alanglitum pudamlote non council charibom atum ta labang ke asap ke matha vek nangji pulo. Kebe kecho eso atum abang ke kevanglote non het jong kevang lang non ta jo. Sabina Engtipi along alanglitum kephovek adim along lake Longku PS di. Adim along abang ke alangli bang akhei atum bang phli atum si alangliphan cholangremdet pensi pathi pu. Inut Karbi ta inut dothulang. Lasi lason abang ke lake chokche lake. Ilitum laso adim along abang ke lake majok le pho punoi sitame alangli ko-an lone kechebaduk pensi alangli kebor-i dukan kechobi chot alangli ko-an lone aning hon dukpikpo alangli hem asor sitame alangliphan jinso meme hangya. Lasi Karbi Anglong alason amon sam ke lake pavanvedet nangji aphan ke autonomous state, autonomous council atum aphanta chiningrilo, alangli CEM EM atum ta lahai along abang ke un an ke pavedetji aphan ke la justice ke pivek nangpo abang alangtum ardi chipivek nang labang ke. Nelitum chiningri abang ke lake nelitum women pen ke. Athe jirlo ta kedam nang emergency akam dovek lake mar so arlo atum sitame. Ente joike joivan ave pute kopu long ke. Lasi joike joivan ke dovek nang. Apot lasi la Sabina Engtipi aphan abang ke alangli ta dukan kechobi pensi ahem kechepangreng pati. Lasi alangli aphan abang ke kerap pivek nang lake. Alanglitum jitu alangliphan apran karmudet atum. Halatum abang ke, hala jitu apran karmudet atum abang ke, hala ke Sabina Engtipi aphan abang ke, halatum aphan abang kerap pivek nang. Athema alanglitum ke dukan chobi chot kavedet pensi kechobi chot pen. Lata ako la-an kave pensi apran armut-idet lang. Lasi alanglitum aphan kerap pivek nang lake. Hala bang akhei atum engineer bang phli pusi pu. Alanglitum engineer ke ente. Lasi alanglitum pivek nangji. Poisa rideng alanglitum aphan rapvek nangji. Autonomous Council atum ta rap nangji. Ala pen alanglitum aphan abang ke nelitum women hoi pen chiningri abang ke lason son atum aphan ke kaiketa pajok povong pajok van van ong apotsi non pu arni ta ili so arlo atum aphan abang ke nang alang rop dokoklo. Lasi alanglitum ke non ta jo thi nangbomlo. Women atum ke so arlo atum abang ke joike joivan avedetlo kedo kedam ta. Lasi ili Karbi atum ke abatai batai lo lason pen kithi. Lasi lason atum aphan ke phasi si pidet nangji lake. La non bang phli bang pho do alanglitum aphan ta la Sabina Engtipi aphan kepathi asonthot alanglitum ta thi nangji. Nohote nangklangbompo lason action thedan klemkledet apot ajoinesi phere vangvedetlo lahai akeche kebi aso atum. Lasi lahai atum aphan ke ahokpet akangsai pivek nangji, phasi pisi pi nangji alanglitum aphan ke. Lalo nelitum ahin pen kechiningri ke lake.